I go with the air, I go. Mind's that what you hear when the wind is blowing. I rest in a heart of stone. You'll know I'm awake when you feel it throbbing. Fire in your eyes, spirit of the forest. Holy ship in your back. Storm in the night, snow in the tundra. Every step you take, I'm every tear you draw. You're making me bleed my soul. Why did you forget where you belong? You've stolen away my soul. You've stolen away what can't be yours. Every tear you draw, I speak to you, oh child of the sun. Do you remember your name? Do you know who you are? I am the wolf on the land of the bear. I'm every step you take, I'm every tear you drop. Bueno, pues Child of the Sun es una canción en la que la voz que nos habla, la voz que narra, es la voz del mundo o de la tierra. Es una voz que está en todas las cosas, está en el agua, en el viento, en el espíritu del bosque, pero también está dentro de nosotras. Quiero insistir, ¿no?, en que esa voz no es la voz de la naturaleza entendida como esa entidad externa al ser humano, sino al revés. Lo que pretende esta canción es precisamente deconstruir esa dicotomía, ese dualismo entre naturaleza y ser humano, que es característico de la cultura occidental, y en el que la naturaleza se convierte en un sujeto a menudo idílico, paradisíaco, puro, ¿no?, sin corromper, pero que a la vez puede ser sometido, explotado, destruido, consumido como una mercancía más y puesto a nuestro servicio, ¿no? Que no tanto a nuestro servicio como al servicio de una civilización concreta, de un sistema económico concreto que es inherentemente depredador y que ni siquiera está garantizando el bienestar de la humanidad. Entonces eso es un poco lo que nos dice la canción, nos quiere poner un poco a nivel con el resto de cosas y de ahí el título, Child of the Sun. Lo que significa es tú
eres hijo del sol, como el resto de cosas, como el resto de seres vivos, como el resto de árboles, plantas y cosas inertes que hay en la Tierra y en el sistema solar. Es decir, no somos más que otro ser dentro de ese todo, ¿no? Y como parte de ese entramado de procesos, de ecosistemas interdependientes, pues se nos está invitando a reconsiderar nuestra relación con el mundo. Y bueno, esta canción, de hecho, es fruto de una colaboración hace 3 años, si no recuerdo mal, con un chico que se llama Héctor Cantó, que me hizo unas propuestas de líneas de guitarra y sobre una de ellas, pues yo escribí la letra de Child of the Sun. Y bueno, al final responde una serie de ideas que empezaron a surgir en mi cabeza alrededor de los 17 años. Y bueno, es muy bonito, ha sido muy bonito encontrar una resonancia, una reverberación de estas ideas en grupos de activismo que empezaron a surgir en 2018, en otros movimientos que llevan mucho tiempo pero que yo no conocía, ¿no? Y encontrarme con ellos fue muy bonito porque te das cuenta, ¿no? de que no eres la única persona que piensa así, y sin más, esta canción pretende ser un elemento más de comunicación y de defensa de esa idea de que el ser humano tiene que reconciliarse con el mundo, por favor, y de reencontrar esa armonía que hemos perdido, de reencontrarnos a nosotras mismas, porque no se trata, quiero insistir, en solamente la relación con lo externo, sino con lo interno. Es un todo, ¿eh? Estamos en constante metabolismo con ese mundo y por lo tanto todo lo que dañamos nos repercute. Y al revés, o sea, si estamos nosotras mal de la cabeza, acabaremos jorobando, ¿no?, el resto de cosas. Esa interdependencia o ecodependencia, me gustan muchísimo esos conceptos. Y ya está, esta canción es eso, es un canto. Un canto por la tierra, un canto por reconocernos a nosotras como humanas dentro de. Lo que pasa es que hay gente que sigue fantaseando, pues eso, con crecer indefinidamente, con irse a Marte, con trascender al ser humano a través de la tecnología, y que dices, jolín, basta ya, ¿no? Basta ya. Y ya está.